I
ka pannud, siis ma oleks ikkagi mikrist läinud ütlema. Ei, kiga aeg. Mul on neli järjest läksid tõmbatud iske ja nüüd spetsiaalselt viskasid välja rohkem, et jumala pärast, kui tuleb lõpuks pähe ja tõkkad klikid ja aga natuke ei olnud kuhu, aga kaks tükki tuli sõnega. Kema ikka, jah? Ma olen nii ületanud ennast. Ma ei loodi, et täna mida midagi, et nauda. See võib üle mida. Aga ta läheb kaks nii, ma ei ütlen, et see jääb niimoodi. Ma lõpuks kaks keskest saada. Oot väga olnud. Ma ütlen, et alguse pluss on kusama korralik. Ei olnud praegu 9 punkti juba. Alke saamiseks, no ma arvan, 200 keskmist äkki võib piisa. Keerud sellel on päris tihed. Profiil on lihtsalt. Profiil on lihtsalt. Siin on ikkagi olnud mängijad ikkagi olemas. Aga ma arvan, et on teitsi kõik üle. Ma tean, et on
liikumise on nad kerge muudatus, et liikute nii nagu ekraanid näitavad, aga mõte on see, et parem rada läheb üks rajapäär paremale, vasak rajapäär, üks rajapäär vasakule. Thank you.
Thank you.
peaks seda mängima nüüd. Yeah.
Thank you.
taskust peale. Thank you.
Look.
Thank you.
aitäh! Ei olnud silmi peas järjest ja siis panid kõikid ja oligi. Thank you.
visata, siis saab toimi. Te peate mind toetama. No ma olen toetama. Ja tälle tere, varum ei väinud toetama. Süüü. Mis väinud? Mitte ka väga hästi. Ja seal on tabel. Pole. No ta on juba jälle väinud tõutama. Esimese poole. Thank you.
Thank you.
teeb rikas meil. Ma ei tea, mis need teised teevad. Thank you.
Thank you.
selle kõik. Mina näen teda nüüd, mida on mitte. Vaatame, kuidas on meil söögiga.